Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. 2024-2025 ҫулсенче республикӑри 24 муниципалитетри 141 вӗренӳ ҫуртне юсама палӑртнӑ. Сиплеври тепӗр утӑм. Чӑваш Енри тухтӑрсем усал шыҫӑсене пӗтерме кунсерен вӑтӑра яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Ӑслӑлӑх ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсем чӑваш ялӗсен еткерлӗхне тӗпченӗ, фольклорне пуҫтарнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп банкӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Вӑл Максим Фролов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаевпа ҫӗнӗ управляющипе Раҫҫейри Тӗп банкӗн председателӗн ҫумӗ Руслан Вестеровский паллаштарчӗ. Максим Фролов Тӗп банк тытӑмӗнче 25 ҫул ӗҫленӗ. Чӑваш Ене киличчен вӑл Самарӑра вӑй хунӑ. Регионти укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле тухӑҫлӑрах тӑвасси пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Финанс пасарӗнче вӑрттӑн ӗҫлесси пулмалла маррине, кредит илме майсем тумаллине палӑртрӗҫ вӗсем. Халӑхӑн финанс пӗлӗвне ӳстерессипе Чӑваш Ен лайӑх ӗҫлет. Ака уйӑхӗнче республикӑра Раҫҫейри пӗрремӗш финанс пӗлӗвне ӳстермелли форум иртрӗ. Хӑнасем Чӑваш Енӗн ку енпе паха опыт пулнине, ытти регионшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче тӑнине палӑртрӗҫ. 2024-2025 ҫулсенче пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетмелли программӑпа миҫе шкула юсамаллине палӑртнӑ. Унта 24 муниципалитетри 141 вӗренӳ ҫуртне кӗртнӗ. Вӗсем ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал республикӑри 31 шкулта юсав реконструкци пырать. Ку 15 район-хулана пырса тивет. Вӗсенчен вуниккӗшне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Анчах хӑш-пӗр объект тӗлӗшпе ыйту пур. Республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ку енпе ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Шкул умне ҫӗнетмелле, кивӗ урайпа чӳречене улӑштармалла, инженери тытӑмне юсамалла тата ытти те. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Енре шкулсене тӗплӗн юсаҫҫӗ. Кӑҫал 12 пӗлӳ ҫурчӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем иртнӗ хыҫҫӑн авӑн уйӑхӗнче ачасене йышӑнмалла. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, нимӗнле чӑрмав та ҫук. Пур объектра та тенӗ пекех ӗҫсене вӑтамран 40% пурнӑҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫеҫ лав ерипен шӑвать. Кунти кӑтарту 15 процентпа танлашать. Васкатсан вӗсем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ӗлкӗрмелле. Анчах та Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн ыйтусем пур. Юсав вӑхӑтӗнче ӑҫтан хушма ӗҫсем тупӑнаҫҫӗ? Тӑкака шутласа хутсем хатӗрленӗ чухне вӗсене мӗншӗн кӗртмен? Ҫӗнӗ ӗҫсем, апла пулсан, хушма укҫа. Сӑмахран, Шупашкарти вуниккӗмӗш шкулта кӑна малтан палӑртман 9 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тупӑннӑ. Ҫурт фасадне ҫӗнетмелле, алӑксене, чӳречесене улӑштармалла, туалета сӑн кӗртмелле. Ҫавнашкал хушма ӗҫсем кӑҫал юсаса пӗтермелли шкулсенче 72 миллион тенкӗлӗх. Ҫитес ҫул вӗҫлемеллисенче те хушма нухрат уйӑрмалла килсе тухать. Проектпа смета докуменчӗсене малтанах тӗплӗ туманнин сиенӗ пысӑкки, вырӑнти влаҫ тивӗҫсене хӑйсем ҫинчен сирме тӑрӑшни пирки Олег Алексеевич хытах каларӗ. Республика ертӳҫи юсавшӑн яваплисем ытларах пӗрлехи саккас служби ҫине шанса ларнине, ҫак тытӑм ӗҫре пулӑшмалли инструмент пулни пирки ӑнланманнине палӑртрӗ. Вӑл Чӑваш Енри строительство тата вӗрентӳ министерствине шкулти юсава ирттерейменнисен списокне тата ӗҫе лайӑхлатмалли сӗнӳсене хатӗрлеме каларӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков. Учетра тӑракан ҫул ҫитмен ачасем валли лагерьсенче профильлӗ сменӑсем йӗркелемелле. Муниципалитетсенче ҫамрӑксен канӑвне йӗркелессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Кун пирки йӗркелӗхпе тивӗҫтерес енӗпе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, учетра тӑракан ачасенчен 26 проценчӗ ҫуллахи канӑвне килте ирттерет. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Ҫӗрпӳ, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче килте ларакан ачасем ытларах. Ҫак муниципалитетсенче ачасен канӑвне йӗркелессипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи пилӗк уйӑхри кӑтарту тӑрӑх ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе тунӑ преступленисен шучӗ 10% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак тапхӑр тӗлне 18 ҫул тултарман ачасем йӗркене пӑсни 2% ӳснӗ. Ку чухне ачасене тимлӗх уйӑрни пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксен канӑвӗ усӑллӑ та тухӑҫлӑ ирттӗр тесен аслисен тӑрӑшмалла. Тӗнчере усал шыҫӑпа чирлекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енре 28 пин ытла ҫын ку амакпа аптрать. Операци сиплеври чи пысӑк утӑм шутланать те. Республикӑри онкологи диспансерӗн хирурги уйрӑмӗнче усал шыҫӑсене тӗп тума кунсерен вӑтӑра яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. 64 ҫулти Людмила Щукина йывӑр чирлесе ӳксен больницӑна лекнӗ. Анализсем илнӗ хыҫҫӑн хырӑмлӑхра усал шыҫӑ пуррине тупса палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗрарӑма операци тума йышӑннӑ. Вӑл ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Тухтӑрсене особый момент спасибо калас килет. Особый момент ҫыншӑн мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ, мӗн чухлӗ вӑй кирлӗ. 7 сехет операци пынӑ. И ман умра 7 сехет ташла-ха. Ӑна ведь ташламалла. Ну, ахаль пулакан япала мар пурнӑҫра. Пурте ӑнланатпӑр ӑна. Халь хама сӗре лайӑх туятӑп. Пӗр ыратман вӗсем, чирсем ман. Пӗр даже айӑк тени те ҫуккӑ. Сӗре лайӑх. Пӗтӗмпех организмра. Все нормально, все в порядке. Шыҫӑ диафрагмӑна шӑтса тухнӑ. Апат хып. Шыҫӑ диафрагмӑна шӑтса тухнӑ. Апат пырне хуплама пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне пациентка язва чирӗпе аптранӑран хырӑмлӑхӑн пӗр пайне каснӑ. Ҫавна май операци тума кӑткӑс пулнӑ. Пурнӑҫ урӑхланса карӗ. Все, эп тӑрӑшрӑм. Хам та ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе шутласа выртаттӑмччӗ. Мӗншӗн ҫак япала пулса тухрӗ? Мӗншӗн? Мӗнле япала ку ман пурнӑҫра? Вот вара ун хыҫҫӑн ҫак япала иртсе карӗ ӗнтӗ. Вот пурнӑҫа нумайрах хаклама тӑрӑшрӑм. Тӗллевсем ӗнтӗ ачасемшӗн, хамшӑн, ҫумри упӑшкашӑн пурне те мӗнле калама юратма пӗлмелле. Юрататӑп тесе вӑхӑтӗнче каламалла. Халӗ пациент реабилитаци иртет. Кунашкал пысӑк технологиллӗ операцисене «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ онкологи чирӗсемпе кӗрешмелли программа пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Хирургин хальхи меслечӗпе усӑ курни сиплев ӗҫӗн пахалӑхне ӳстерет те. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра пурӑнакансенчен 23 пине яхӑн хыпар килнӗ регион ӗҫне тимлекен центра. Мӗн канӑҫсӑрлантарать-ха Чӑваш Енри ҫынсене? Сӑмах Регина Кубайкинана. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ тӗрлӗ социаллӑ сетьрен регион ӗҫне тимлекен центра кӑмӑла хуҫакан ыйтусем ҫинчен ҫырса пӗлтерме пулать. Ҫулсене вӑхӑтра юр кӗрчӗсенчен, ҫӳп-ҫапран тасатманни пирки систернӗ. Унсӑр пуҫне кил, ҫурт картишӗсенчен асфальт ҫула сапламанни, юсав ӗҫӗсем ирттерменни ҫинчен хыпар янӑ. Кӑшӑл чирпе ҫыхӑннӑ коммуналлӑ хуҫалӑх социаллӑ хӳтӗлев ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса паманни Чӑваш Енре пурӑнакансен кӑмӑлне хуҫать иккен. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем республикӑра пурӑнакансене канӑҫ памаҫҫӗ. Ытларах чухне регион ӗҫне тимлекен центра ҫулсен юсавсӑрлӑхӗ, тивӗҫлӗ шайра тасатманни ҫинчен хыпарланӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Вӗсем уйрӑмах Шупашкарти граждан урамӗнче юсав вӑрӑха кайни, Канаш, Ипреҫ, Пӑрачкав, Тӑвай районсенче М-12 федераци трасси тунӑ чухне юрӑхсӑра тухнӑ пирки пӗлтернӗ. Регион ӗҫне тимлекен центр ӗҫченӗсем аса илтереҫҫӗ, кашни ҫӑхава вӗсем шута илеҫҫӗ. Яваплӑ ведомствӑна хурав пама, ҫивӗч ыйтӑва татса пама ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа 13-мӗшӗччен Шупашкарти гражданпа Чернышевский урамӗсенчи ҫулсене хупаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӑха турттаракан транспорт маршручӗ улшӑнать. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан 234-мӗш маршрут малтанхи йӗркепех ҫӳрет. Ҫынсене Кӳкеҫе турттаракан 325-мӗш автобусӑн вара ҫул маршручӗ улшӑнать. Вӑл ҫӑкӑр завочӗ чарӑну ҫити ҫеҫ каять. 5-мӗш тата 26-мӗш автобуссем те ҫак чарӑну патне ҫитеҫҫӗ. Шупашкарти Мускав проспектӗнчен килекен 7-мӗш маршрут энтузиастсен, Грасис, Граждан урамӗсемпе тата Миттов бульварӗпе вӑхӑтлӑха ҫӳреме пуҫлать. Каялла каймашкӑн вара Элмен урамӗпе тухса каять. 33-мӗш, 37-мӗш, 43-мӗш тата 45-мӗш автобуссем Грасис тата Граждан урамӗсем урлӑ Йышлӑх урамӗ чарӑну патне ҫитеҫҫӗ. Каялла килнӗ чухне Элмен урамӗ урлӑ иртсе каяҫҫӗ. 44-мӗш, 46-мӗш, 47-мӗш маршрутсем энтузиастсен урамӗпе кӑна ҫӳреҫҫӗ. Троллейбуссемпе утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ҫав урампах ҫӑкӑр завочӗ чарӑну патне ҫитме пулать. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн 3-мӗш номерлӗ спорт шкулӗнче паян та юсав пырать. Ӗҫ вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тивет? Тахҫантанпах кӗтнӗ бассейн хӑҫан ӗҫлеме тытӑнать-ши? Ҫак ыйтусен хуравне тупма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем курӑнаҫҫӗ, кранпа ҫӳлти хута материалсем хӑпартаҫҫӗ. Олимп резервӗн 3-мӗш номерлӗ спорт шкулӗнче юсав пырать. Ҫак спортивнӑй школӑна икӗ этапа уйӑрнӑ. Пӗрремӗш этапӗнче 25 метровый бассейн и гостиничный комплекс. Ку гостиничный комплексӗнче инвалидсене валли доступ лайӑхлатса параҫ. Лифтсем пулаҫ, пандус йӗркелесе параҫ. Этот, вӗсен ҫавнанах пысӑк бассейна кӗме пулаҫ. Спортивный залсене доступ пулать. Объектри ӗҫсем малтанхи графикрен юлса пыраҫҫӗ. Лав вырӑнтан чӑрмавлӑ тапраннин сӑлтавӗ проектпа смета докуменчӗсенче нумай ӗҫе шута илменни. Ҫавна май ҫивӗч ыйту та нумайланнӑ. Пӗрремӗш проект тунӑ чухне 13 ҫулта проектне туса кӑларнӑ. Ун чухне нормӑсем халь кӑҫал ылмашӑнчӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа ҫӗнӗрен проект тумалла. Проектировщиксене ылмаштарчӗҫ. Халь ҫӗнӗ проектировщик, ҫӗнӗ экспертиза тухать. Экспертиза тухнӑ хыҫҫӑн те пӗтӗм норматив халь ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа вӑхӑт тӑсӑлчӗ пирӗн. Паян строительсем тӳрех 4 блокра тӑрӑшаҫҫӗ. 4 заллӑ ҫуртра ҫивитти тӑваҫҫӗ, ҫул ҫӳремелли хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ, ӑшӑ тытӑмӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Кӗмелли те вырӑнта та тумалли нумай. Бассейнра та плитка ҫыпӑҫтармалла, штукатурка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫал Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та ку объект пирки аса илнӗччӗ. Строительство ӗҫӗсене кунта 2022 ҫул вӗҫне пӗтермелли пирки каланӑччӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра шалтине отделка тӑваҫҫӗ, вентиляци тӑваҫҫӗ, сантехника тӑваҫҫӗ, электриксем ӗҫлеҫҫӗ, каменщиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсем хал-хал пыраҫҫӗ, графикран юлмастпӑр, тӑрӑшатпӑр. Кӑҫал пӗтересшӗн эпир. Ҫапли ҫапла та, анчах Олимп резервӗн 3-мӗш номерлӗ спорт шкулӗ ачасене йышӑниччен строительсен пайтах тар кӑларма тивӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара пулӗ е ҫук, вӑхӑт кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Дюкина, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсем нумаях пулмасть Мари Республикинчен таврӑннӑ. Чӑваш ялӗсен еткерлӗхне тӗпченӗ, фольклорне пуҫтарнӑ. Халӗ вӗсен хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ. Пухса килнӗ пуянлӑхпа тишкерсе тӗрлӗ ӑслӑлӑх ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Мари Республикинчи Чӑваш Атар ялӗнчи 9 теҫетке урлӑ каҫнӑ Александра Чичерина сасси янӑрани илтӗнет Галина Ильина пӳлӗмӗнче. Вӑл ӗҫтешӗсемпе пӗрле тӑрӑшсах пухса килнӗ материала диктофонран компьютер ҫине куҫарать. Мари Элти 3 чӑваш ялӗнче, Семеновкӑра, Траярта, Чӑваш Утарӗнче пулнӑ. Аякри ентешсем унта ӗлӗкрех Куславкка, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен куҫса кайнӑ. Ӑсчахсем паянхи кун та чӑвашлӑха упраса хӑварма пултарнӑ йӑхташӑмӑрсене апат-ҫимӗҫ, пурӑнмалли ҫурт-йӗр, йӑла-йӗрке, тӗн-тӗшмӗш тӗлӗшӗнчен тата ытти хӑйне евӗрлӗх енчен тишкернӗ. Ачасене мунчара ҫапас йӑла-йӗрке те, тӗрлӗ усал-тӗселсенчен сыхланас, тӗн-тӗшмӗш йӑли-йӗркисем те, ӗненӳсем те, выльӑх-чӗрлӗх сутса илес йӑла-йӗркесем те улма та пирӗн пекех лартаҫҫӗ. Малтан иккен арҫыннӑн пӑрахмалла. Улми ҫурӑк пулмасть тесе ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Улми йӑваланса тухтӑр тесе йӑран хушшине выртса йӑваланатпӑр теҫҫӗ. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене сӑпка юррисемпе ачашланине, салтака ӑсатас йӑлана, вилене пытарнӑ йӗркене йӑлтах тишкернӗ ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем. Чӑваш Утарӗнче ҫӑва ҫине вӗсем ҫӑва кӑна теҫҫӗ. Виҫӗ ялӗ те ҫӑва ҫине вӗсем кӗҫнерникун каҫҫӗ пулсассӑн, ытти ялӗсем шӑматкун каҫҫӗ. Тепӗр уйрӑмлӑх мӗн асӑрхарӑмӑр, вӗсем питӗ ҫӑва пуҫӗсене ятран пӗлеҫҫӗ, ӑҫта выртнине пӗлеҫҫӗ. Вӗсен тӑприсем ҫинче вот Семеновкӑра вӗсем Чӑваш Утарӗнче часовня лартнӑ ҫав ун тӑпри ҫинче кунта Ӗнтӗ ашӑл килсе ҫакни те пур, иконӗ те пур, ҫурта ҫутас тесен ҫурта валли вырӑнӗ те пур тата ытти те. Питӗ тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Но карта тытман вӗсен. Дмитрий Егоров та ӗҫе путнӑ. Вӑл Мари Республикинче пурӑнакан ентешсен кулленхи йӑлине тишкернӗ. Пӗтӗмӗшле каласассӑн вӗсем пӗтӗм ҫак виҫӗ ялӗ вӗсем анат енчи чӑвашсем. Средненизовые чӑваш тепре пӗр вырӑсла ӗнтӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ Семеновкӑри чӑвашсем тата Троярти чӑвашсем вӗсем ҫак чӑваш атархи чӑвашсене чӑн чӑвашсем теҫҫӗ. ҫамрӑксем ятарласа мунчана кӗрсе пӗтӗм шывне пичкерен пичкери шывне те тӑкса янӑ. Унсӑр пуҫне пӗренисене пӗр ҫӗртрен, пӗр урамран тепӗр урама куҫарма пултарнӑ. Кушак, йытӑ е сысна курсассӑн тӳрех вӗсем тухатмӑш тесе шутланӑ ӗнтӗ вӗсене. Ҫавӑнпа вӗсене ярса илме тытнӑ, тӑрӑшнӑ, патакпа ҫапса амантма тӑрӑшнӑ ӗнтӗ. Виҫӗ чӑваш ялӗнче пурӑнакансене тӑван чӗлхепе шкулта вӗренме, клубра пухӑнса юрлама май ҫукки пӑшӑрхантарать. Чӑвашлӑх ытларах юрӑсенче, тӗрӗсенче, йӑласенче упранать. Тӑхӑмӗсем шел пулин те вырӑсланса пынине палӑртаҫҫӗ аслисем. Чӑваш Ен халӑх ансамблӗн концерчӗсем вӗсемшӗн чун уҫҫи. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем пухнӑ материалпа усӑ курса тепӗр ҫул Мари Республикипе ӑслӑлӑх конференцийӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.